Бу Хаҥалас улууһун Өктөм сиригэр баар Чэчир диэн ааттаах бааһынай фермерскэй хаһаайыстыба күннээҕи үлэтэ. Манна тыа хаһаайыстыбатын министиэрсибэтин сүнньүнэн 2013 сыллаахха саҕалааччы фермер диэн хайысханан гран ылыллан, бүтүн бааза тутуллан маҥнайгы кыстык этэҥҥэ ааста. Баазабытыгар үс олорор диэни кытта гараж уонна хотон биэс объектаахпыт. Туох баар үлэни-хамнаһы барытын Денис Петров иилиир-саҕалыыр. Манна Петровтар дьиэ кэргэн бэһиэлэр, ону сэргэ биэс киһини үлэҕэ ылан хамнастаан олордоллор. Онон 10 киһи туругурар. Коля, мана тутуор кэлэти. Ити ортоку рулон тыллан биэр. Денис Петров этэринэн эбийиэктэри тутарга үс аҥаар мөлүйүөн кредит ылыллыбыт. Онно балтараа мөлүйүөннээх граны ситиһии Чэчир хаһаайыстыба чэчирииригэр сүрүн күүс буолбут. Ол гран ылан сиэттэрэн тобу көрөргө курдук бу тутуу ыттыбыт. Сүүһүбүт онно сүүһүбүт ахсаана лаппа элбээтэ. Бу сүрбэ төбө сүүһүттэн бу сүүсүрбэ төбөҕө тиийэ сүүһүлэннибит. Чэчир хаһаайыстыба үүтүн этин туттаран сылга 4 мөлүйүөн оҥорор. Ол харчынан дьоно хамнастанар, нолуок кредит төлөнөр, сэлээркэ атыылаһаллар. Өссө да сайдар санаа баһаам. Республикаҕа тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин нөҥүө 2012 сылтан 16-га дылы Ил Дархан ыйааҕынан икки хайысханан грант бэрилиннэ. Федеральнай уонна республика бюджетыттан барыта балтараа миллиард кэриҥэ үп көрүллүбүтэ. Ону саҕалааччы пиэрмэргэ 552 киһи уонна дьиэ кэргэн пиэрмэтин тутуу диэҥҥэ 155 киһи грант ылан сайдар кыахтанна. Маныаха сорох эдэр киһи табыллан үлэлээх буоллаҕына, сорох үөрэхтээх эрээри үлэтэ суох. Дьокуускайга сэрэдээ күн кыһалҕаны кыччатар инниттэн үлэ дьаарбаҥката тэрилиннэ. Республикаҕа бүгүҥҥү күҥҥэ 6300 эдэр ыччат үлэтэ-хамнаһа суох сылдьар. Онтон сирдэтэн дьэ быстар быһаҕаһа бу Дьокуускай кэлэн дьаарбаҥкаҕа бэйэтигэр үлэ миэстэтэ көрдүүргэ сорунна. Өйдөөн көрдөххө ыччаттар бары үлэ кырыымчыгар, үлэ суох кырыымчыгар ылларбыттар. Хомолтолоро сүрдээх. Былырыыҥҥы сылы кытта тэҥнээтэххэ республикаҕа үлэтэ суох ыччат ахсаана араа-бараа алта тыһыынчаттан тахса. Онон билигин хайа да үлэ баҕалаах. Ну, сейчас для меня подработка надо. Горнорабочий кэннигэ дүйдьэн. Бэйэм культура түтүөрү үлэ көрдүөхпүн баҕарабын. Водитель үлэтин эбэтэр механик. Дьаарбаҥкаҕа 60 ахсааннаах тэрилтэ кэлэн 1600 үлэ миэстэтин утары уунна. Вакансия ордук промышленнай оройуоннарга туһуламмыт. Чох хостуур уонна көмүс хостуур компаниялар аһаҕас вакансиялаахтар. Уопсайынан договор быһыытынан кинилэр примерно 600 киһини олохтоох дьону үлэҕэ ылабыт диэн тылларын биэрэн тураллар. Дьаарбаҥка Дьокуускай киинэ буолан уонна промышленнай эрэ оройуоннар кыттыһан тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэ миэстэтэ суоҕа. Онон Хаҥаласка баар граннаах хаһаайыстыба курдугу булар уустук дьыала этэ. Маныаха Хаҥалас улууһугар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин нөҥүө гран ылан үлэһиттэр бааза тутуу буоллахтарына, аны Нам улууһугар эдэр ыччаттарга министиэристибэ нөҥүө гран ылан, холобура бу Искра нэһилиэгэр искибиэр тутуута барда. Искра нэһилиэгэр искибиэри тутууга эдэр ыччат аатынан проект көмүскэммитэ. Бэйэтэ эдэр баһылык Петр Абрамов этэринэн, нэһилиэккэ патриотическай тыын уһуктуутугар ыччат министиэристибэтин грана бараабыт. Бу суммата буоллаҕына грант сумматаҕа 105 уонна бэйэбит софинансирование парта 970 курдук суммаҕа. Искибиэргэ Искраттан Аҕа дойду Улуу сэриитигэр барбыт дьон аата-суола толору суруллан турар. Нэһилиэк бэйэтэ бүгүн икки сүүстэн эрэ тахса киһилээх да буоллар, ыччат министиэристибэтиттэн икки гран ылбыт. Бастакы граммытын 2013 сыллаахха кыайбыппыт. Бу организация бытовых услуг. Уонна бу 2015 сыллаахха бу реконструкция сквера Победы диэн киирсибиппит. Ол онно киирсэммит бу гран ылбыппыт уонна толоххо киллэрдибит. Маннык ис хоһоонноох тутууну аны Ньурба улууһун Маар бөһүөлэгэр эмиэ оҥорбуттара. Маарга герой ийэ элбэх. Онон сиэттэрэн эдэр ыччат турунан гран көмүскээн бар дьон өйдүү-саныы сылдьарыгар ийэ искибиэрин туттарбыта. Бу былырыыҥҥы үөрүүлээх арыллыы кэмэ. Ийэ искибиэрэ тутулларын ситиспит киһинэн Дмитрий Егоров буолар. Кини быйыл эмиэ граҥҥа киирсэ кэллэ. Оҥоһуллар өҥө туһатын өйдөөбүт. Министерство молодежи проект көмүскээннэр миллион түс бион грант ылбыттара. Онон ийэ искибиэрэ диэн бу 16-лаахха уже олох кэлэрбит. Эдэр ыччат министиэрсибэтин иһинэн Ил Дархан гранын ылыы 2010 сылтан ыытыллар. Оччоттон баччаҕа диэри тоҕуһанча бырайыак үбүлэнэн олоххо киирдэ. Быйыл ыччат сылынан сиэттэрэн эдэр дьон үлэтин күүскэ тарҕатыы, салайааччы ыччаты өрө таһаарыы, дьиэ кэргэн буоларга ыҥырыы онтон да атын үлэ күүскэ барыаҕа диэн миниистир бэлиэтээтэ. Итиэннэ грант туһунан кэпсээтэ. Афанасий Семенович, оттон ыччат министиэрсибэтэ ханнык көрүҥҥэ грант куонкурсун ыытар уонна онно сүрүн сыал тугуй? Биһи министерство иһинэн икки хайысханан бүтүн курдук бытовой услуга уонна олохтоох продукцияны таһаарыы хайысханан. Биһиги улуус нэһилиэк дьаһалтаттан ирдиибит ыччаттар бу кинилэр инициативаларын өйүөххэ наада диэн. Онон билигин бары бу үһү үс өттүттэн эдэр киһи Дьаһалта, улуус, нэһилиэк дьаһалтата бары холбоһон тураннар көмүскүөллэр. Быйылгы киирбит үлэлэртэн барыта 8 киһи бырайыагы көмүскэннэ. Бу курдук 2014 сыллааҕы грант көмүскээн Нам улууһун олохтооҕо Гелена Маркова билигин атах таҥаһын тигэр. Хайдаҕа заказтары гынаҕытый? Мин сахалыы стиллээх маннык. Дьон атаҕын быһыытын мээрэйдээн баран хас биирдии киһиэхэ тирииттэн тустаах саппыкыны оҥорор, сакааһынан оһуор-бичик түһэрэр, быһыы-таһаа быһар. Кини бу үлэни ситиһэригэр кыайыылаах грант нөҥүө ньиэмэстэр иистэнэр массыыналарын ылбыта. Манна атах таҥаһын тигэр хас да массыына турар. Билиҥҥи туругунан предприниматель бэйэтигэр икки үлэһиттээх. Граммар булаҕына республикаттан 1 305 000-ни, уонна бэйэм бу Ленский наследтан кыттыбытым. 400 тыһыынча софинансирование оҥорбуттара. Гелена Маркова үлэлээбитин тухары 532 паара атах таҥаһын тиктим диэн бигэргэтэр. Тирии саппыкыларын сыаната муҥутаабыта 8 тыһыынча солкуобай. Бу хамсааһынтан көрдөххө, эдэр дьоҥҥо көмө оҥоһуллар. Бу сюжеты биһиги эдэр дьоҥҥо үтүө холобур буоллун диэн оҥордубут. Эдэр ыччаттарга үлэлээх сылдьалларыгар биир хайысханы ыйдыбыт. Дьиҥэр, граҥы куонкурсу улуус дьаһалталарыттан саҕалаан туох баар республика түс-бас салалталара, министиэристибэлэрэ эҥинэ бэйэлээх элбэҕи ыыталлар. Онно билиҥҥи аныгы интернет үйэтигэр быыс-хайаҕас булан киһи талбыт кыттыан сөп. Кылаабынайа баҕа санаа эрэ наада. Павел Никифоров, Максим Бурцев, Вести.